Ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Bubagra ki. Bubagra ki. Tipra Motha ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Bubagra ayuk no yapharnai. Musti. Nang. Dhananjay Reang, Kalapani Hospital. Oroni o 22 families, 83 voters, oroni o podre pod dal bidal party no yakawi Tipra Motha o Bubagra no loge rwnai hinwi join rwnai rokno chwng kha bai khuk bai lamsogo, belai kheno khakchangkha. Tini oroni o belai kheno oroni tangnai rok Tipra Mothani eba chini dophani Tiprasa rokni bagwi hingnai rok belai khe chaitok laijak. Ang belai khe borokno hambai ma rwo. Tini borokni naharmani, borokni uansukmani, aborok belai kheno chini dophani bagwi nangnai. Aboni bagwi tini phainai rokno jotono no chwng lamsogo, bwskango borok bahaino. Teibo chini 2023 ni election no naharwi chwng teibo chini borok rokno thansa khlainani nango, chwng dolasa khlainani nango. Aboni bagwi jotono no hambai. Norok saimano Tipra Mothani naharmung kaisa no Greater Tipraland. Greater Tipraland no hamjagwi no tini norok nugwi tongo. Norok chini sai teibo sio. Norok media. Sara Tripura o sal brum brum so so borok chini Tipra Motha o joining khlai tongo. Abo hwnkhe chini Bubagra no hamjakmani bagwi, Bubagrani samung no kaham hwnwi poito thangmani bagwi no tini Tipra Motha o joining khlai tongo. Chwng bwskango tamo khainai abo to chwng bwskango chini Greater Tipraland maya sak swmai tanglaijak tamo bwrwi, tamo chwla, tamo sikla. Chwng tai nogo achugwi tongliya. Chini Greater Tipraland manani nango, chwng abono tusi tubunai, abo chini odhikar tongo, abono chini naharmung. Kangka bikosa, joto MDC thikno tongo, CM, EM, Deputy CM joto thikno tongo. Ang kuno dino phano portika o je kok samani no ang bisas khaya. Tangwi hindi ang ek somoyo je kuno rajnoitik dolni ang khoroksa spokesperson. Ang niji tongwi press meet khaimano se, abono se tatal swimano hwnkhe je daily ang bo kwbangma newspaper porio. Kintu ba abo kun dino phano tatal ya. Tangwi hindi chini tabuk Delhi no twi juar kamani hai, twi torma ahai kaiwi Tripura Motha o joining khai tongmano borok rokno chini Tiprasa rok ba kisa sorol suja hinwi buini dopha bo sao. Tribal rok to sorol suja hinwi sao. Aboni bagwi o bwkha udru mudru khe na ani CPM no kaham, ani BJP no kaham, ani Congress no kaham, ani TPF no kaham hinwi nani. Aboni bagwi se o portika swio. Kintu ba ang obono sana naio, challenge rina naio. Tiprasa elakaro obo hai kamio koijona newspaper pori? Newspaper koijona pornai tong? Koijona nukhungo nwng newspaper pusogwi rimankha? Chwng jara sohoro tongnai chwng daily no 7ta baje chini chini oro newspaper sokpai. Obo bai Tripura Mothano kuno dino phano domon khai manglak. TWF challenge riwi sao. TWF, YTF, Tipra Motha ready tongo. Paper swimai baiya. Chwng ready tongo. Agami 2023 Bidhan Sabha o Tiprasa thansa wngmani proman no ekmatro phunugwi rinai ei Tipra Motha Maharaja Pradyot Kishore ni netritwe. Jotono hambai.